Hai preocupación nun barrio de Lugo polas ameazas e altercados que provoca un veciño con supostos problemas psíquicos. O home xa estragou ata en tres ocasións un bar. Os propietarios din que teñen medo e mesmo cuestionan pechar o negocio. Xa denunciaron e solicitaron unha orde de afastamento. Non volveron levantar a reixa desde o último altercado. Dentro seguen as cadeiras e as mesas tiradas no chan. Non quixeron tocar nada ata que o xulgado fale. Todo arrasou todo e todas as mesas. Platos, vasos, copas, todo, botellas, todo. Incluso, bueno, intentaron reducirlo entre cuatro clientes y no hubo manera. Lo tuvo que reducir la Policía Nacional. Les dice: "Voy a por ti, si no es a por ti, voy a por tu mujer". Ellos tienen una niña de 14, 15 años, tiene la niña ahora. Tienen que tener mucho miedo. Ata en tres ocasións o home entrou no negocio ameazando aos donos e estragando todo o que encontrou ao seu paso. Tampoco es bueno para los negocios, porque yo si entro y lo veo en un local, ya no entro. Ni más ni menos, porque tienes miedo. Tienes miedo de que la tome contigo, de que traiga cualquier cosa con él, como el día que trajo la maza la primera vez ahí, y que al que pille, pues lo puede matar. Fue a casa a buscar la maza después de que lo echaran. Reventó una ventana e intentó entrar por ella. La suerte es que no daba entrado, porque es bastante fuerte y el ventanuco es pequeño. Pero si llega a entrar, yo creo que no, los 11 que estaban allí no lo cuentan. Pero non son os únicos que sofren a ira deste veciño. Sí, concretamente cun dos amigos meus estábamos tomando un viño nun bar aquí ao lado e amenazou a dous deles que lles tiña ganas e que tuveran cuidado con el. Sí, está tratamento psiquiátrico. Encima é un home moi corpulento, entonces a xente tenlle medo. Acaban de escoitalo, no barrio hai preocupación, pero sobre todo medo. Si, eu entendo que os rapaces teñan medo, sei que esta zona pois Que, hombre, y con razón, ¿eh? Vamos a ver, si es un tío violento que está en la calle y que la tiene tomada con ellos, es que yo también lo haría. Dúas denuncias e pedida unha orde de afastamento, pero de momento non se adoptou ningunha medida. Que dicen que es un enfermo, que se escudan en eso. Vale, a mí me parece muy bien que sea un enfermo, pero tiene que estar a lo mejor ingresado. A familia que rexenta o negocio está sen traballar e coa mente pensando en marchar da cidade.